pisang goreng coklat. Coba. Dapat 6 potong. Nah, cubitnya lihat ini. Lihat juga. ini ya. Oh. Cubitnya guys. Enak kan guys. Kita makan dulu ya. Jadi kita lanjut lagi videonya. Oke. Kita langsung ke sini. Bukit tadi sudah layak. Merak. View-nya enak. Kurang istimewa guys, ketagihan pokoknya sini semuanya enak. Tadinya awalnya kita mikir bisa nggak ya bukan bisa nggak ya sesuai nggak ya gitu. Ternyata pas masuk dan tanya, kita disuguhin satu parkir gratis, masuk gratis, nggak bayar, cuman kita makan di sini aja, dimakan. Terus kita lihat menunya, ternyata top guys, recommendednya buat weekend jalan-jalan seru sama anak keluarga, bawa ke sini dengan view laut lepas, gunung-gunung, dan ada beberapa tangki pabrik. Top. Enak. Jeruknya tuh enak gak kecut. Coba aja mau lagi. Kita makan dulu ya guys. Bye.